Intsholongwane ye-corona iza kuba nefuthe elibi kwiziyunguma zeKrismesi. Phofu ke nepasika yathi yaphazamiseka ngenxa yalobhubhane ebutsheni balonyaka. Nangona abantu beza kukwazi ukutyelela kwiindawo ezahlukeneyo kweli, kodwa soze livakale ncam ifuthe leziyunguma zeKrismesi. South Africa has entered a second wave of coronavirus infection. UMongameli ubongoze abemi beli ukuba bahlabe bekhangele ngeli xesha leziyunguma zeKrismesi. Iindawo zemijuxuzo nalapho abantu bathi badibane ngobuninzi belahla umlenze zichazwe njengezona zinegalelo elimandla ekukhuleni kwalamanani. Kungeso sizathu ke kuthe kwamiliselwa imigqaliselo kwiindibano zasesidlangalaleni. New cases are rising rapidly. Therefore, gatherings, including religious gatherings, may not be attended by more than 100 people for indoor events and 250 for outdoor events. At all times, and particularly in smaller venues. Ebutsheni balenyanga umasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni wathi wabhengezwa njengeyona ndawo eshoshenhla ngolosuleleko. Kungoku nje nabanye oomasipala ababini iGarden Route neSarah Baartman nabo babhengezwe njengendawo ezinamanani aphambili kweli. Cabinet has decided to also declare the following two districts as coronavirus hotspots, and these are the Sarah Baartman district and secondly the Garden Route district. This all means that the same additional restrictions that we applied to Nelson Mandela Bay will apply in these districts with immediate effect from midnight tonight and will continue until we see a clear and sustained decline in infections. While these hotspots areas require particular attention, the festive season itself poses significant risk for the entire country. Nangona kuvumelekile ukuhambelana phakathi kwamaphondo awohlukeneyo kweli, umongameli utyityimbise umnwe ngelithi kungenzeka ukuba ibe yiChristmas yokugqibela le kwabaninzi ukuba abantu abayilandeli imigqaliselo yokuzikhusela kulo bhubhane. Unless we do things differently, this will be the last Christmas for many South Africans. This is certainly what we do not want. We all want to live and let our loved ones also live. It is therefore essential that we take extraordinary measures to contain the second wave with a view to saving lives while we continue to protect livelihoods. Nangona kukho ingxoxo-mpikiswano ngechiza lokugonyela intsholongwane i-corona, umongameli Cyril Ramaphosa uthi ilizwe loMzantsi Afrika sele likwinqanaba elingokuqinisekisa ukuba abemi beli lizwe bayalifumana eli chiza. It is expected that South Africa will receive initial vaccines to cover about 10% of our population in the early part of next year. Ngelixa kungekacaci ukuba eli chiza lokugonyela lentsholongwane liza kufika nini kweli, lentsholongwane iseza kuthi gqolo izityela itheko ukuba abantu abayilandeli imigqaliselo yezempilo yokuzikhusela. Loo nto ke ithi ixekwa lilele kuye wonke ubani ukuba azikhusele, akhusele nabo basondele kuye.